They're having fun. Ubos na. Paika pa, ika pa. Paika pa. Samot mo ba? You did it, Bob. You did it. You did it. Making tricks. Wala na. Ay, isa pa. Isa pa. Ano mahatag? Dad! Wow! Tapos isa yung green. Ina? Ina, tara na. Oh, this bird is the one leaving. Dad, sana nga Dad. Kuha na siya, Dad. This bird is the one leaving. Bawal mag-feed, no, sa kanya? Yes, ma'am. Adili na mga ipad yung food mo. Ah, okay. Ay, nilit ko siya kuan. Color. May basura ka. Sayang ang 20 namin. Kainin nyo to. Sayang. Birdie! Oh. More, where are you, bird? Ayun. Yeah, here you go. Bag, here na bag. Eat it. Sige na. Open out! Agay, kasakit. Yan mo. I'm here. Ito yung kungkungan. Yara. Ay, wala na. This is a lot. Yummy. A lot of birds I have here. Ano mo, nahurot na. I got a bird here. They're so nice. Yeah. Hi. Dito makapalit og par ani par. Makapalit ba ato? Pwede makapalit. Walay palig yung parrot. Wow, ang dami nila. Wow, dagang kayo dan. Dagang kaayo. Wow. Jep, Daddy. Jep. Yeah. Wala naman ito. You want more? They're having fun. Ubos na. Paika pa. Paika pa. Samot mo ba? Careful sa sipa. Ay, siya kajut diri ya. Parili na ko mo pa niya, kajut lang ha. Naami sa butterfly garden nga naisda. The small eggs, Baba, the small one.